Moda ku a atvertí parlamentaria Misha Raymond, crónica de una muerte anunciada. Ya ku nos tin e tema di beisbòl, Aruba ta konviví ku nos mucha na Williamsport ku ta hunga beisbòl, nos tur sa, tres strike, ta out. Unda asina? Ok. E a promé, asuntu di matrimonio di mesun sekso. Nan a duna nan un masterclass di politikologia, di kon ta hunga politik, kon ta mustra Raiz, ei, nos ta mandabo bèk den banki. Nee is nee. Ni kiko bo hasi. Anto kiko men presta bisa? Ya, riba tópiko, nos bisa kada pais ta kada partido ta disidí pa nan mes. Nan a duna bo masterclass di kon ta hasi. Di dos punto. Men pres no sali bisa, Aruba ta sushi, el a ripará ku Aruba ta mas sushi ku normal i awoki e mes a wak riba Green Corridor ku mester pone mas hende nan di DOW hasi mas limpi. Esei ta bo strike dos. El a duna un brevet van onvermogen ku bo no por handle kartera. I awoki riba asuntu di taksista nan. Ja, e ku Mike man manera Robin Hood a sali, si bin nos papia, nos dialogá, na kita nan fei di unda nan ta pará na aeropuerto, pero kiko nan a logra? Net net nada. Anto, esei ta bo di tres strike. Anto, MEP mirando ku nan ta birando impopular na kaminda pa elekshon, kiko ta hasi? E ta saka su hende nan fei bullpen, e ta saka Tevreden ku Berlis fei bullpen, pa bai ataká Raiz. Di kon Raiz ta bira black sheep awoki. Anan nan tin ku bai ataká e modus operandi ku nos konosé kaba. El a pasa. Dus ami mi konseho na Ursel, loke nan ta bisa na hulandes, kies eieren voor je geld. Ja? Kies eieren voor je geld. Esei ta loke MEP ta yama goberná horizontal. Nan horizontal ta asina aki. Asina aki, no straight, schuin. Dus, p'esei mi ta bisabo, loke ta kombiní nan, esei nan ta hasi. I moda elekshon a pasa, promé ku anochi sera ya gobièrnu ta formá, e ora Raiz ta bon, pero awoki pa bai elekshon, ku nan ta impopular, nan ta buskando e black sheep. Anto ora a boso a bira e black sheep i nan a dal boso punch out kaba.